Resmi Déwa Ratu. Éh, matulisan awaké di tanah semané, no. Kén malu. Celak aku nang pengibingé Tongol Dori. Éh, tuh, ané bokné cara ayam gaul di warna-warni tuh. Éh, adi orén kerawan ancok-ancok ini. Éh, tentu méné nepukin rangda kéné. Iya. Adi rangda bisa ngelekas di rupa dadi Teletubbies. Sih, sing dadi Teletubbies. Wah, lagi dadi kijangan ya ini. Ini koné orang Abu Santo Surpakos adané gitu. Bener, Bos. Surpakos ya ini. Asparagus. Nggak ngedang ben anaké cara ngesup. Tapi nggak apa-apa, Beli ya. Semangat semeton Désa Sangsit sangat luar biasa. Tiang nunas tepuk tangan dulu. Ané cang makada demen. Kéngkén? Né cicing kuluk ini. Éh, cicing kuluké, Nyai. Mana busan kuluk? Jelema tuh, Nyai, cicing kuluk ya bener, Nyai. Mén malu. Tapi ayan. Mani mémén awak anaké teka dia nya bangun, Nyai. Bang apa? Bang lungan kitakan. Ibunya nonton. Di dalam. Ibunya di dalam. Men bapaknya? Oh, di situ. Cén mbokné. Oh, adéné cara Bernard Bear potongané. Ternyata mbokné Marsiani ditu. Bapaknya siapa namanya? Mangku Nyoman Orija. Wih, bakat campang panak anaké. Sugraku. Nyai, sugraku, Nyai. Bener. Cén bapakné. Oh, ané ento. Sing orang poloné panak anak. Sing dadi Nyai poloné, poloné. Sugra dadi jero mangku. Gitu. Ampura niki bungutné koné ulapina. Adi bungut awaké ulapina. Oh, nika rabéné Pak Jero nggih. Bener. Wih, namping cocok tiba. Maksudnya pas ternyata cetakannya. Wih, oh, ini gitu. Angka 1 dan 0, lahirnya juga telur bebek. Éh. Tapi sing dadi kéto. Ampura Pak Jero nggih. Anggén tiang bercanda. Biasa sing ngidul jaka mamitra. Wéh. Mamitra sing dadi, apalagi mamitra jak jero mangku sing dadi. Éh. Sing dadi nak mamitra sing dadi. Kéngkén? Sing dadi nak mamitra yén ketara. Kan yang di sepi-sepiné. Nah, adéng-adéngé. Ya. Berat, Nyai. Cang to mamitra, masawitra, matimpal ajak Pak Jero Mangku. Oh, cocok, cocok. Oh. Jero Mangku. Oh. Ndak balian. Nyai di ramé-raméné Nyai udah ngomong, terutama i Jero Merta asem aing beler nih. Dia mara teken awaké dini kata, "Wih, swastiastu Jero Balian." Aing awaké lah kar ngundang-undang udah. Nyai makada beler-beler. Awaké majelah mendak-mendak Nyai ané ngomong-ngomong nih. Oh, jok saja nanti. Ampura Pak Jero nggih. Pang sing bendu nya Pak Jero. Mamitra nika masawitra Pak Jero matimpal nggih. Oké, tuh. Oh. Ih, masih ternyata kayak ibu eno. Pada 11 12 itu bapak ibunya ya. Bener. Oh, lakar sing angken ini mémé bapak. Misi matakon cén gitu, Bim. Alé mara panak durhaka. Anak sing tepukina. Oh, sing tepukina. Oh. Ilidin pajeng anak gitu, jok sajan ngadina. Rai, éh, banget sesari. Kangguang 10.000 nah. Né, sesari apa Nyai cokot? Tuh sesari banten itu. Né, be, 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 céna. Éh, adi tuman ada nak cerik mora anaké malu kén Ida Betara. Éh, dong suba ya lakar nunas sesari. Nak wegang Ratu Betara niki tiang jagi nunas sesari né 2.000. Éh, dong ngadina. Berarti tuh ajar-ajaran bapakné berarti tuh. Oh, ajar-ajaran bapakné. Bapakné maan pengeluar di taksoné janga. Oh. Iya, bemoran. Engkén? Ratu Betara tiang nyuang sarin bapan tiang. Oh iya gitu. Oh, sing saya gitu. Komplain. Komplain. Pak Jero. Dong, tuh generasi penerus tuh. Mangkulit adané. Éh, mangkulit. Mangkulit adané. Kalau demen oh, tawang Nyai. Ah. Yén cang bangga banten cara gitu. Oké. Cang paling. Adi? Men bangga banten beras pejati, oh, cara busan lakar ngamungkak topéng. Oh. Paling tuh cara busan. Adi paling? Paling nawang Nyai. Kéngkén? Ya cang lakar ngantebang bakat sing tolah-tolih. Oh. Nah, wegang Ratu Betara Betari sesuunan raksu pragina. Renane mangkin niki ngaturang canang beras pejati. Oh. Tektek daksina sari akupap, sari kukus harum asuentena. Oh. Ya mara gitu nawegang niki aturang sesari asuentena, ya mara orang aturang sesari asuentena cang paling. Paling. Kebat kebitang, kebat kebitang sing misi sesari ternyata bantene. Né cang majumu nguningang. Majumu. Nawegang Ratu Betara Daksu Pragina. Balainé ngebon. Bon. Mantri sing misi sesari apa orang kén Betarané. Tawah-tawah deh, Nyai. Bener, Pak? Oh. Eh, tapi terus terang nak misi sesari di pusat, Pak. Nyai takut, Nyai. Takut, Nyai. Nyai, awaké ngigel di, awaké ngigel di Pura Merajapati, awaké mulih sengker batisi mana. Bong awaké ngaturang ayah payu. Rai. Sengker. Suud malu nyi monto gerada geruduk. Dadi apa Nyai dini? Dadi penyeroan. Baya tawang dadi penyeroan matur nak bungut Nyai ni. Bungut cangé aturang. Oh. Wih, ya bungut cangé aturang cang apa angon? Matur Nyai kan pragusti Nyai ni dini Nyai matur-matur mabaosan sing bungut Nyai atepang kayak bungut cangé, sorry. Kita nggak selevel. Nggak selevel. Oh. Ila rarem tawang titiang. Medal semeng kaki. Apa? Neng, neng malu nih. Neng malu negak, negak, negak. Lakar kija. Lakar kija. Negak deh, deh, ilah-ilah. Mediolas nak mbok ini nak suba mevaksin sing rabies dah deh nih. Media nyander sing nyebut. Paling nyotot deh medi. Nyotot, emang cang lelipi. Dia melain negak aman, aman, tentram. Weh, betaku ada bulu helder di. Bulu helder. Sing mungkin caploknya jarang kali. Oh. Ayo, tukang mé. Kéto nyelo, medalo, semeng sekadi mangkin apa né pacang maosang sing kéto. Nilo raro raris ngucap. Saja nyelo. Pangucapé alus manis. Dadi anak lo, dadi anak istri dini, dirah-dirah sing kéto. Pangucapé harus manis, nyunyur, ya. Ring dirah dados sisia. Apa buin dini dirah diraja, raga dadi sisia kesayangan. Saja bener. Ngiring Ida Sang Sinuhun. Ngiringang yén raris pamargan Ida, iwalu nating dirah diraja, sampai sugra pahit. Asing tunas kahuluran. Apa tagih dini giliran raja, pasti kebang, kepaica. Jalan jani. Eh, mula jalan jani. Apa titah Ida? Kénkén bebaosan Ida. Margiang jani. Saja bener. Kadén raga dadi penyeroan sayang. Dadi sisia kesayangan. Dadi sisia kesayangan. Ante-ante walu naten, walu naten dirah paling aénga dini. Paling saktina dini di dirah diraja. Dados pamekasné dados sirarung. Dados sirarung inan pangléakan paling saktina dini. Bener. Adi rasa men lemah. Ada bani nak ngusah ngasih mai mecelep mesti sajan kadi bangku pecah dorang irarung. Aduh. Lihat kesaktian Ida né mapaica. Saja benar. Ento i kéto I Patih Madri kadén nak suba mati. Abeh, tandingan I Patih Madri nak kecil. Kecil. Adi rasa mesiat langsung sebek mati. Cocok. Saya cotot langsung peningalané. Oh, kemudian memudra lantas. Yang dados gruda masih gitu. Oh, jadi lantas jani Patih Madri bemati. Patih Madri bemati, Pak. Oh, jani nak ada titah saking Hyang Betari. Ongkona kemu jani raga ke jagat Kediri Raja. Oh, nah Patih Madri suba mati. Suba mati jani pasti antek-antek uling di Kediri Raja ya to. Pasti belakar to ben mai ke dirah sing gitu. Oh, saja bener. Lah jani sayaga iraga. Sayaga jani. Ke tengahing sétra. Ke tengahing sétra Gandamayu. Ada lantasan malibot to sisian-sisian Ida. Adik-adik raga jama kejam. Yaning kéto jalan rai jua diap-dapa. Jalan raga mangkin. Sing dumun Pak Pecalang. Nyidang malu klepedang lampuné. Pang nyak mati abesik. Lampu soroté matiang. Oh. Da makejang der-dera abesik dén, Pak Panitia. Mrasidayang, Pak, nggih. Ampun. Sira panitia teknisi. Sing bangun, Bang. Nah, jani belantas ring tengahing sétra. Jani lantas raga nunas panugrahan ring Ida, sing kéto. Ngrehang jani nglarang aneluh anlesti perang jani, sing kéto. Jani kaukin adin-adin jak makejang, sing kéto. Nah, Luh, adin-adin mbok jak makejang, Luh. Lenda lendi wak sirsa maisa wedana gandi guyang mai tangkil-tangkil jani kén mbok nyai, Luh. Nah, pang kéto, pang kéto, Luh. Iya, Bang. Oké, berasang, oké, berasang, Luh. Matur naké nyai kén mbok nyainé mara pesu kéngkén. Ah, gila. Kondén ngomong apa iraga né? Sisian-sisian idané. Nggih, Mbok. Anak dia ngiring. Nah, cang jani kar ngiring apa ja? Bos boké. Nah. Ya kar milu. Saja bener. Nah, Luh. Sisian-sisian adin mbok jak makejang. Lenda, lendi, wak sirsa maisa wedana gandi guyang. Kéngkén jani keneh nyainé. Jani belah karanga centokang kawisésan nyainé. Édéngang kawisésan nyainé, Luh, jak onyang nyai. Tindihin-tindihin jagat I Dirah Raja, iringang-iringang napi baos tetuan ceningan iki. Dos, saja bener. Jani bedini centokang kawisésan nyainé. Ané bisa dadi geruda emas. Ané bisa dadi bocok. Jani bedini ngelekas. Nah, karanga dadiang jagat Kediri Raja pang dadi pewarak-warakan getih. Kéngkén keneh nyainé besar. Ya, sing. Ah, bae mara. Tuh, mara. Sisiané. Ah, né malu. Né asananga agak mabikasan bedik rangdané. Adi mbokné mari-bonding asananga. Kuang semput bedik. Ah. Ané ento banyak nak berik asliné. Bener. Oh. Kéngkén jani. Atangi, atangi jani nyai, rehang, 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 iban nyainé, Luh. Selér, selerang mbok layah nyainé. Layah nyainé gambahang mbok nyainé jak onyang. Jujuk, jujuk, nyai. Jujuk, bangun, bangun, nyai, Luh. Suba nyaluk sandikala. Bang, kita belum seleb-selebang layah nyainé. Jadi penyetokan kawisésan nyainé lakar dadi apa nyai bisa? Dadi berehang iba nyainé, pang dadi jagat Kediri Raja to pewarak-warakan getih. Pang kéto, pang kéto, belo selér-selérang layah nyai. Kangin nyai. Ah, kaki nyai. Ah, kaki nyai. Ada masih nyai. Kelod, ya. Luh Sumping. Sumping Godog. Kerasa nggak pakai? Kerasa nggak pakai, Pak? Oh, hidup. Masih makesemengan kan Calonarangé. Dulu, wih, ini bu pecalangé galak gati bu sandé. Oh, ini. Oke. Truké bedidi nunang gong. Oh. Mobil barongé teka uli kaja. Uli kaja. Jaka lima ngirigang mobilé. Jaka lelima sing patuh hitungané, coba dibikin. Ané di muka nunin ke kiri. Ané di belakang nunin ke kanan. Ané di tengah sambil ngemuroko mabalih nah kija suba apané. Tapi semangat ngaturang ayah luar biasa pecalang ini. Tepuk tangan dumun. Apalagi nih bapaknya nih berat ngetekin nih, Bu. Adi berat ngetekin orang. Saya kodak ngetekin ini. Adi kena ngadeg di muka pura nih ben kaja gati ngadeg dajan pura dalem parkiran. Oh, nggih. Mobilnya? Mobil, tapi ini dia mau ngejengit, dia keras-keras ngejengit, Pak. Adi kena. Giginya di muka gedé-gedé gati. Aduh. Jani punya ngedénang, Udik. Apa nih? Bapak ini. Banyak ngedénang. Oh, gas ini nak cenik gati. Mungkin cenik gati. Ada mau botol Yakult nih. Nggih, Pak, nggih, ampura. Semangat aturang ayah nggih. Semangat, bro. Paling kencang pecalang. Mesekat. Apa? Patuh sekaton. Sepatu. Apa? Sepatu. Bodoh, Bu. Taman poleng. Taman poleng. Kok ngikut deh Bapak ini. Adi kenapa? Aku tuh nak nyajang-nyajang Bapak ini. Adi mah ikut. Wih, mesuanus. Oh, merokok. Kadang ngejengit mesuanus. Oke, sedurung tiang ngatur, tiang ngaturang semah pangastungkara duéné. Om Swastiastu. Om Anubadrah Kartawya Wiyatu Wiswantah. Semoga pikiran yang baik datang dari segala penjuru untuk mensukseskan upacara semeton titiang riki krama Désa Jagat Sangsit. Luar biasa. Macam-macam jadi lebihan kerosokan yang ngigel. Tadi gitu. Di tengah semané ngigel nih. Ranjapati nih. Buli telun berpikir gati. Tadi Prémbon Calonarang. Odalan ngenteg linggih di Prajapati. Ngigel di tengah semané. Coba ci pikir amat tenget gegaéné jani. Adi tenget. Uli telun bebesenina kénda dongi. Nggih. Mapan nyemak gaén tenget, nglarang gaén ané pingit. Oh. Orahina kén méméné jumah besenina. Nggih. Amun ada perteluan ingetang ngebel. Oh, amun ada perteluan ingetang ngebel. Amun ada perempatan ingetang ngebel. Saja, amun ada perempatan ingetang ngebel. Pang selamat. Coba ci pikir. Nggih. Uling bébété ngenteg di Sangsit, kasal nepukin perteluan kebel méméné. Halo, Mék, swastiastu, cang nepukin perteluan. Bén ngelonangan nepukin perempatan, bén kebel méméné. Halo, Mék, swastiastu, cang nepukin perempatan. Pang selamat. Adi bel. Halo, Mék. Men pesen méméné kéngkén. Amun nepukin perteluan, amun nepukin perempatan, ingetang ngebel, pang selamat. Maksudnya sing ngebel, halo, Mék, sing ngebel, tin, tin, aduh. Oh, tin, tin. Oh, motornya becik belnya gitu. Karena ngebel nelpon orang. Eh, ngerti gak ini, Dut? Adi tenget. Sing jani ngidang sing tenget Prajapati. Madi gitu. Dagang sosis, Mbok. Ah, ci dagang sosis hitungan. Jani ngalih, léak guna ke Sangsit sing nyak. Eh, yang beli sing aja kan léak. Wah. Wis. Coba ci pikir. Oké. Yén cara tuni léaké busan to. Léaké, Cen. Mara kelas 2 SMA deh léak. Bokné meri bonding, bangkiangné acekel gondolayu. Jog 12 pesu léaké jog kegandéng cepokan kamu mulih. Bungut. Oh, iya, nyak gitu. Ah. Léaké. Mah. Sing, itu kan léak zaman jani. Ah. Tuh, léak zaman dulu. Prémon Calonarang memang tenget gati harus misi pengundang. Léak sanksi. Dia undang-undang. Ya, amah pecalangé. Udah. Wih, langsung ngejer, yo. Langsung. Apa dah bercanda nih, ya? Udah serius, serius. Amah pecalangé. Wih, langsung nangis semua dari pecalang. Ampura, Pak Jero Indonesia yang memundurkan diri udah di pecalang. Ya, bén mani marémon, bisa sing milu menjaga undangan léak ya. Ampura, Pak, tapi asarangé yén ada saja léak sing, Pak, sing nyak, sing kayun léaké, Pak. Adi ya dong. Gelakar seletanan berat hati. Pecalang ya sih. Kain tenget gati nih. Adi kain. Cara busan pas nuntun Ida Betara, Bang Cinawa. Oh, gini, wih, gini. Beli wis seriang-seriang bulun. Adi seriang-seriang. Kain tenget gati di Merajapati, teng linggih jadi ontalan gedé gati. Saja. Wis seriang-seriang nak kerauhan nih. Oh, nak kerauhan? Kerauhan, kerauhan, beli, beli, beli bisa busan lagi kerauhan. Iya, adi bisa beli. Iya, pang nawang, cuma beli fokus aja nih. Oh, aja jadian kosong pikirannya. Bener, deje kanti nuntun Bang Cinawang, cuma mau beli ini mau bantu nasi beli kerauhan. Adi bisa, Bang. Ulian spiritual beli ini tinggi, Bang Cinawang. Meh, ngai, ngai. Makanya sing ada aja wira di pemargi ini, meh, sing tadi gitu. Aja. Nah, cepat, pang selamat, berikin gong, ih, de munyang. Oh, yang munyang gong. Dupa pasepan dah lu hidup banget yang pangkan. Meh. Calonarang. Aja. Sing beli nak widini gitu kan. Meh. Dia bisa munyang. Aja, coba. Ada anak sing bani kan, jadi, tapi waktu lu naruh. Mau yang banten nasi ngidang kerauhan, yang munyi gong, masa sing kerauhan, Mas? Tuh, sangkal dia sing nyuari beli ngantek ke sang, sing kerauhan, Bang. Nah, coba. Duh, duh, Bang, duh, duh, Bang. Betelan, betelan, Bang. Duh, duh, astaga. Betelan. Duh, Bang, Bang. Aja sih, Bang. Nah, betelan, Bang. Kerauhan. Kerauhan lah. Sira niki, sira, sira. Aduh. Sira niki, sira. Ya, Ida Betara lah. Takon si tawah, deh. Cakap sih, nah. Napi, napi. Swastiastu, napi, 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 tunas. Aduh, kamu. Cokor mami ini, cingak. Kengken, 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 cokor. Ampun, ampun, cingakin tiang, kengken. Ngenyekin tai busana. Aduh, kamu. Kamu. Napi, napi, aduh, napi, kamu. Bos, bos. Aturin, aturin, aturin. Oh, aturin. Napi, napi, aturin tiang niki. Capcay, capcay. Ada, ada Ida Betara nagih capcay. Iya, suka-suka gue dong. Nah, odalan di sangsit dagang capcay ini makejang maturan, sing ada. Hah? Sing ada. Tutup, tutup, tutup. Tutup, tutup. Nak itu biasa dagang nasi kuning ada itu ada dagang capcay. Tutup, nak maturan, masa sing ada dagang capcay? Sing ada, ada. Iya, ada nutur cai Ida Betara. Aduh, kamu. Kamu bandel, kamu, kamu bangsa. Aduh. Aduh, aturin, aturin, pejati suci, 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 suci. Aduh, imang, imang, imang. Aduh, aduh. Suci nawang suci, suci pejati gitu, pang sidaksina ci canang mi sadak tuh gati bunganya. Nah, yang penting ini kan suci, Mas. Mana man manggo kan suci ya. Aduh, namu, namu, aduh, toya langit tirta, toya, toya tan daging. Aduh, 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 enggal namu imang, imang. Ini, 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 ini. Pipetnya mana ini? Cari pipet lah, pipetnya. Nah, apa? Kengkeng, nang Ida Betara. Adi. nih Ida Betara ngaba colek. Adi jejeh Ida Betara tak bicara. Engkén. Iya. Adi takut Betara tak bicara. Mulih medaar, mulih medaar, mulih medaar. Mulih medaar. Mulih bayu, mulih bayu. Oh ya, sing medaar ja ada bayu. Wah, iya, lupa. Asap, asap, asap. Aduh, udah Ida Betara gebrak pecalang. Aduh, aduh. Uang, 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 uang. Aduh. Masa usah. Baru usah. Ci sing nawang jani di swarga loka ada Indomaret. Ini caranya. Usah tuh. Si gini gedenan malu di gas nih. Ah, kan nya hidup yo. Oh, cing layu nangin nih. Angin, angin. Pama calang maya lu kesep ati. Barangnya, barangnya. Eh, Ida Betara kan ikut sing ngerti. Barang kene yang lima nih. Eh, ada dasar pecalang goblok. Nanti kalau kamu goblok tak pasti udah didongkang nanti kamu ini. Aduh. Ini mana nih kemudian tatakang lima nih. Kardut kecuin lima nih tuh. Wih, bakal liman pecalang ini. Bapak, bapak. Ah. Ya, ya, ah. Kan nya hidup ya. Hari ini Betara ngajak dupanya. Aduh. Aduh, kamu. Ini Betara tugasnya kerauhan dogén. Sing misi ngajak dupa. Cari tamu goblok. Asap, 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 asap. Aduh, kebus. Bangkit. Bos. Man, Betara lagi asap dulu, Bos. Ijen nih. Aduh, ijen nih. Engken, mangga sih. Prémon nih. Gua besar pesu nih. Sing masuk, sing masuk. Ay, masuk. Oh, wih, oh, tepuk sih, oh, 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 oh. Apa? Oh, tepuk sih tuh. Apa? Ah, sing ada apa? Ampura niki wacana para panglingsir linggih dané jero sang maraga pinandita dané jero mangku, para panglingsir titiang, para krama ring jagat Sangsit. Niki boya ja tiang macanda ampura niki nggih. Ah. Sakéwala sakadi puniki mangkin fenomena kita sebagai orang Hindu Bali, namun kita harus pintar-pintar bisa memilih, bisa memilah mana yang sakral, mana yang hanya bercanda. Pang sing yang sakral lelagene madukan aja ané macanda. Ngéten nggih. Ya. Suandus liman calangé bisa. Aduh, nyak deh bakat belong-belong. Dia musim tamat SD ini. Lecang. Pang kéngkén kuning misi calonarang, coba ci pikir. Lé sing jadi lén. Ah. Oleh iraga ada nih lor semetoné koné matakon. Bener. Apa nih perbedaannya prémon nyak calonarang? Apa perbedaan? Nika pateh. Patuh. Sing ja ada lén ulian linggih bakti iraga kapining dia Ida Betara Siwa, kelawaning Ida Betari Durga. Mapan iraga bakti tekening linggih Ida Betara. Oh. Nika anggén simbol nih. Apa simbol? Makanya yén prémon penyalonarangan, oh, nganggon barong, ada nih madan nganggon rangda. Oh, nganggon barong, nganggon rangda. Nganggon barong. Ngéngkén nganggon barong, nganggon rangda. Bo di lontar Kala Tato. Oh. Miwah lan Barong Suari. Bo ada ceritane. Ada satuane. Duk dumun Ida Betara Siwa. Oh. Kelangan kapining istrine. Wih. Sing ngidanga mamadu asmara cara janine sing ngidanga mademenan. Oh. Sing ngidanga ngadungan tresna. Oh, bener. Tuun Ida Brahmana Siwa. Oh, Ida Betara Siwa tuun. Nyang orang. Lontare. Oh, lontar. Tedun Ida Betara to. Ke Setra Gandamayu. Ke Setra Gandamayu. Ngalih sang rabéné ané mawasta Ida Betara Durga. Ngarah rabéné Ida Betara Durga. Durga Berawi. Maraga Durga. Mapan Ida Betara Siwa nak nu maraga déwa. Oh. Sing dadi ya. Oréné jakurnané beli jani melekas malu. Oh, tan prasida matemu. Tan prasida matemu mapan Ida Betara Siwa nu maraga déwa. Oh, bener. Sedangkan rabéné nak nyaga Setra Gandamayu. Oh, maraga Durga. Maraga Durga. Maraga Rangda. Maraga Rangda. Oi, buta kala to. Oh, jani ngelekas Ida Betara Siwa. Tedun malih dados barong. Oh. Pangidang ya, Ida Betara Siwa kelawan Ida Betara Durga. Pangidang matemu, pangidang Ida Betara Siwa dadi barong. Barong. Oh, rabéné dadi Rangda. Bener. Ngadungang tresna jani. Oh. Sangkaning ba keliwat ngadungang tresnané. Oh. Liu buta kalané lekad lantas. Buta kalané embas. Embas buta kalané, liu lekad buta kalané. Oh. Panik Ida Betara. Siapa panik? Ida Betara lah, masa cang panik? Nyén orang. Lontar. Ah, kadang di pecalang itu orang. Lontaré ngomong gitu. Oh. Panik bu Ida Betara Wisnu paling, masih Ida Betara Brahma paling. Oh. Ida Betara Iswara paling. Jani kéngkén carané ngoré Betara Siwa pang suud mamadu tresna. Pang suud matemu sareng Ida Betara Durga. Ah, pang suud matemu jak rabéné, pang suud ngelekadang buta kalané. Oh. Tedun Ida Betara Wisnu dados barong bangkal. Oh, dadi barong bangkal. Barong bangkal. Ida Betara Brahma tedun dados barong macan. Oh. Ida Betara Iswara tedun dados barong ket. Barong ket. Oh, raina jani Ida Betara Siwa. Oh, né kaina. Pang idang nyudang mamadu tresna né. Oh, bener. Sing idang lantas. Sing idang. Buin ngelekas Ida Betara né. Buin ngelekas. Berpikir ngéngkén jani carané pang idang nyadarang Ida Betara Siwa. Oh. Oh. Jani ngelekas tedun lantas. Oh. Ada cara marané. Oh, cara topéng telék. Topéng telék. Menggambarkan Ida Betara Iswara. Pinaka simbol Ida Betara Iswara. Ada topéng penamprat utawi topéng barak. Topéng barak. Itu menggambarkan Ida Betara Brahma. Simbol Ida Betara Brahma. Ada dalangé cara jani. Oh. Tuh, Ida Betara Wisnu nyatuang ngéngkén sujatiné Ida Betara Siwa jak rabéné. Indik pamargi itiasa. Indik pamargi itiasa ngelekadang kelekas buta kalané liu. Ui. Nah, ditu sadar lantas Ida Betara. Ida Betara Siwa sadar. Ida Betara Siwa lah sadar, buh. Ba keliwat iragané. Keliwat bates iraga mamadu tresna liu buta kala buta kaliné lekad. Bener. Ditu lantas mabisama. Makané linggih Ida Betara ring Pura Dalem. Ring Pura Dalem. Ring Pura Mrajapati utawi ja pura désa. Oh. Ada madan gambar Ida Betara Siwa kelawaning Ida Betara Déwi Durga. Oh, sing ja ada pinaka simbol. Ah, pinaka simbol. Sing ja mawa berbentuk tapakan. Oh, bener. Biasané patung lah. Patung né arcané ada. Ah, menggambarkan iraga sebagai umat Hindu Bali. Oh. Bakti tekéning linggih Ida Betara. Suksemané nak besik. Oh, besik. Calonarang ni sing ja ngaduang ané madan kawisésan. Oh, sing gitu. Ngaduang ané madan kesaktian tusing, wantah bakti tekéning linggih Ida Betara Siwa kelawaning Ida Betari Durga. Bapan ané ngirang nyomia ané madan buta kala, sing ja ada lén wantah aji kelawan ibuné. Nah. Betara Siwa kelawané Betari Durga. Pertemuan Ida Betara Siwa né marupa barong, barong. Betari Durga né marupa rangda. Pang idang iraga nyupat nyomia sahananing buta kala, ané cara jani ada di jagat Sangsit, dumadak dumugi malarapan antuk yadnya semeton sareng sami, kajangkepin antuk sesolahan prembon calonarang, kedepannya jagat Sangsit semakin gemaribah loh jinawi tan kirang sandang pangan lan papan. Nah, jani kéné, Tut, papanci jak beli memarekan diri di jagat Kediri. Oh. Ngiringang ané madan Gusti Patih Dang Sekara Maguna. Oh, bos. Ah, penak tangkilin jani Gusti Patih. Oh, ngiring. Ah, penak tangkilin bos sini jani. Bos iraga gitu nah. Eh, cing lah bos ya. Patok kan beli masih lah. Nah, beli bedik-bedik. Aduh. Aduh, bedik-bedik. Deh. Ah, deh. Oh, Gusti Patih. Cara titiang sing okin bos deh. Semenjak koné Mang Gajah nih. Nyén. Iraga. Waduh, bos demit ini. Beli aja, ditu apa dini? Ah, dini, Bu. Nah, kan gitu. Gus. Singgih mamitang lugra. Mamitang lugra titiang majeng ring Gusti Patih. Titiang pinaka carekan duwé kalih sampun sayaga indik nyanggra sapawijilan Palungguh Gusti Patih. Singgih durus-durus kemudun Gusti Patih. Tuh alus. Wih, ngerodok kolongan. Bos, kita. Titiang sairing sampun sayaga sareng kalih titiang seperti. Yes. Hah? Gelem cita. Orang kena kusut seger nih kok. Seger cisut. Seger. Papan gelang pacang tedun jani. Atur, atur, banyak, atur, banyak, kena. Sampun, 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 atur, sampun, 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 sampun pecalange atur, atur. Pecalang anggon cigae. Ya, keramuh nih, atur, lain itu ngatur. Yes. Ya. Saya ke begitu. Ya, sampun, saya ke. Kantut san langsir ini. Nah, lebih yang komen, pesu-pesu ini. Yang komen. Pangimbangannya sing tadi lewat ke jam 12 ribu. Nyén kuku. Si Pade, si Pade. Bukan. Sorry, ku, sorry, ku. Kéngkén ci matur. Kéngkén. Kéngkén sesanan ci dadi parek matur ngajak lah. Méh nyapareka Gusti Pade masuk batu-batu jelema. Yes. Nah, iya, tuh. Nah, kéngkén nyaman gitu. Yang sinawa. Kéngkén kena gitu. Pade, kéngkén kena. Maksud si kéngkén. Kéngkén. Di mana jadi? Karena mau takut lah. Ini telah. Lah. Ini telah. Ini telah masih. Nyén Pade. Si Pade. Kok si? Adi si Pade. Si Pade. Iya, Pade. Yén cai bakal ngemai Gusti Pade. Oh, iya. Yén bener orang iban bener padidi margelah. Oh, yén cai mau kau kan mai? Yén cai. Cai mau. Kan cai. Ini aku. Cai. Mau mana Gusti Pade ini ngomong? Sing, pang jelas, pang jelas, ini ngomong apa? Yén bener nyambatang déwék, mara gelah. Oh, gitu. Yén cai kal matur ngajak gelah. Oh. Gusti Patih. Bener, yén bener matur ajak cai. Kan bener. Yén bener. Eh, sing kéto, sing maksud cai. Kéné maksud cai. Sing dadi patih. Oh, contohné, contohné lo. Oh, contoh, contoh. Sing dadi patih. Hah? Sing dadi parekan degan, ati ngudiang parekan begitu. Ayo, lurus, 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 cepat, eh. Pamit lugra titiang. Mana sih, oh? Oh, betul. Kako, ini kako. Sing maan kopi kako. Iya, iya, sebenarnya. Nah, iya, iya, iya. Mana patene? Konslet. Contoh. Yo, ijeng singal. Sorry, Bu, sorry, Bu. Piye, Bu? Ampun ya, ampun. Nah, nah, Bu, nah, Bu, nah, Bu, Bu. Bu, jumunin, Bu, jumunin, Bu. Nah, jumunin. Baca apa nama payah, tengah apa ini kok jadi Bu? Lanjut, nah, nah, Bu. Nah, itu pocong, ini kayak apa, tulis aja. Ini kok, ini kok. Kadangan, kadangan. Apa kadangan, kadangan? Karadang. Oh, nawar sih, si mati. Jaga liwati megawe, Mai. Kurnane ajak ke, panakne ajak ke. Paling liune wanonor ya. Panakne dadi pocong, kurnane dadi tukang banten. Suwung jumahne. Paling liune Mang Sari. Ku, paling liune Mang Sari jadi cengku. Memang ini men preman karaja kurnan kene. Anake karaja kuting bangkunge kabe. Oke, itu sing duali. Cokilah wibawan pate bace. Sing bumi dangkul. Guys. Loket nas. Loket. Ibu kalau yang udah, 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 kita, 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 kita. Konden suwun calon arang niki cedhak. Enceh, enceh, enceh. Ini sih. Milu sing aja somah, Pak Kiai. Jangan satu orang. Satu orang nih. Sing ngajak somah, ngajak guru, ngajak panak. Situ. Pate, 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 pate. Nggih, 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 nggih. Delong, delong, di sapu bilan pun sira rito, aduh. Iya, nadan kelah. Adi adan cai ini siapa? Iya, nadan. Pate lo gender. Aduh, lakar iya ada pate lo gender. Oh, halo, tim melong-melong pate. Mana buah? Aman imunisasi, hah? Aman kacang hijau. Oh, saya. Bungkuhnya aman, ada kompornya udah. Sap! Lo gender. Nyenyang. Pate tak berguna. Tak berguna. Tak sekarang berguna. Tuh ada nawang sih. Baru ingat. Delong, delong, udah sapa benar di situ doang. Ya. Onen. Dong parah ingat, Den. Ini banyak latihan dong Nina marah, bro. Nen, nen, kenceng, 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 kenceng. Delong, delong, udah situ doang. Apa gedeng sih? Gampang rame ate. Kenapa cedan, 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 cedan itu aja, cakep. Dun, cedan. Cacadin. Hah? Bebek sih. Haji gitu. Sing gitu. Genggen. Ring dija rerang titiang gitu. Oh, ring dija rerang titiang. Ulang, ulang, ulang. Cedan, cedan, niku lho. Ring dija rerang titiang. Apa gitu baraya? Iya, marwane tengahing samudra kadi apa sira itu? Ring tengahing segara. Paribawan Palungguh Gusti. Saya. Tan ya sios. Kadi Sang Hyang Baruna. Oi, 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 wong di bawah. Bukan gengsi. Apa seru deh? Cut. Ya. Yon baru ada di tengahing catus batu kaya siapa di doan dia. Batu apa? Perempatan, oh, perempatan. Ya. Nah, ulang, ulang, ulang. Ulang, wibawan pate. Samulih benar. Udah nggak mau lu. Ulang, ulang. Iya, di tengah perempatan caranya. Wah, yang nale. Aduh, mampu sang. Yang nale, Gusti Patih tengah catus batu. Yang itu biasanya. Sang Hyang Catur Muka. Oi, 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 mau, mau. Oh, ada nyaman pada. Apa muncul bungut sini? Stres menong ajak parah ke kene. Saya ngajak sih. Memang mau wibawa, Patih. Mau wibawa. Wibawa. Ilu cekedek benong kan mak kedek. Makata bahagia, anu kan dulu bahagia. Bareng ci bahagia. Ya, ané makata ci bahagia apa? Karena Gusti Patih, wow, anjir, gila, ganteng banget. Bahasa apa kan ci matur tuh? Bahasa kekinian ada. Si pencair. Adi pencair. Apa orang ci mara? Anjir. Apa tuh? Anjir. Apa pada gitu? Kuluk, Ci. Yén bener kuluk berarti ci bareng kuluk. Parekan kuluk, berarti kuluk, ci parekan kuluk. Ci apa? Tai kuluk. Ya, nah. Wacangian pengandika. Uri selapari tuan tu kayu. Ah, iringang sonak. Ah. Sira. Ah, lapat sapin. Sisi wah. Namara, namara matempel celana anaké. Sing mari, nah, sing wani keras nyongkok ini. Kerohan. Sing kerohan, sing. Cang besekan san ngidel. Ci jog sapin. Oh, langsung sing ada, sing ada malu. Oh, nah, nah, cang, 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 cang. Cio dia. Taruh kalah asam. Sing, sing, itu bulbul masih, bulbul masih. Apa tuh? Boleh, Jo? Bulbul masih. Sing, ini sing bulbul nih, Ceng. Ulon. Aduh, ulon batis bener aku, Cing. Sing gitu, sing son. Wéh, daki celana cang. Ah, gitu baru dipakai. Eh, dah. Mana sih, kan? Son. Ah. Oh, aja dong, aja dong, aja dong, aja dong. No, no, no. Semengan sing perangkat prempon lah. Nah, sing ora itu. Ini apa sih, nih? Eh, lancingan. Taruh sini. Harus itu. Ya. Oke. Oh, aja dong, aja dong, aja dong. Durando, durando, durando. Oh, aja sembawa. Aja sembawa. Oh, aja sembawa. Duran sembawa. Wah, mati, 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 mati. Dongkang. Adi dongkang. Aden Gung. Kamu, kamu. Lo nak gegambung, dong. Yén bener orang ngerti, dong. Jawabané kakak, Mang. Kakak, Mang. Usan orang, Mang. Adi ngong, adi ngong, adi dongkang. Eh, aku sih, Mang. Oh, aja kulon, aja kulon, aja kulon, aja kulon. Nyangket. Ah. Eh, sing berangkat itu, sing berangkat, teleponnya wis pulang. Jajeg kulon, kok sing nyangket. Jangan duran, sing aja kulon, duran, kulon. Duran, kulon. Wih, bongkar. Lah, lah. Katakan. Oh, aja kulon, aja kulon, aja kulon. Duran, kulon, duran, kulon, duran. Oh, dingo, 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 dingo. Sama, sama. Oh, iya. Oh. Mau tulis sih. Bos jekat ngejak ini. Bos sangat. Oi. Motoran. Kambangan bedik. Cara jaé sih pasti. Blok-blok aja. Sing, Jero BB sampun ngenyit bubu niki wis wasit. Pas tinggal lan. Matur, matur. Beli matur, matur. Bengong sih. Sing mamitang nugroho. Mamitang nugroho. Waduh. Iya. Iya. Jangan takon sih. Sakit maju, Cang. Yes. Titiang, Gusti Patih. Trun. Titiang, Gusti Patih. Arekan sayang kita makarwo. Apa nimitannya sira ri tuata tumedun kayu mana? Tut, napi sané ngawinang Gusti Patih medal kanti mangkin? Napi mawinan Gusti Patih? Apa negara kita ri tua sira ri tuan? Napi ngawinang kita? Apa sira ri tuan ya? Sampun ngadeg maradi aling-aling jagat Kediri Raja. Raja nyebut Gusti Patih jani madadi aling-aling di jagat Kediri. Iku sané ngawinang Gusti Patih karya. Ah, bener. Kéwala apa matangian mangkana? Apa? Ini panak ngene nih, jong nyelisih. Iya. Aduh, lawan. Nah, maluan mesti mulih. Wah, apa matangian mangkana? Apan sira ri tuata, wan surut-surut nyiwi. Yang sira Sang Hyang Aji Saraswati. Kéwala mangké caraka. Manawa kita sampun paura. Ajah sira Patih Madri. Mangké rogakena jagat Kediri Raja. Wong jani jagat Kediri Raja né. Iki tuan ana lén pangrestian sira Walunata. Wah, kuliahé Walunata, begini bumi ini jadi. Iya, tengah latihan pencalonaran. Wah, ngelarang né macan aji penyalonarangan. Nah, mangkin punapi niki Gusti Patih? Jadi gini, mapan gelah dadi bupatih gini di jagat Kediri Raja. Jadi. Mapan bumi becek. Bumi ini buwung. Kan, jani nunas ica kamu ke Kayang Dalem. Nunas ica. Saja. Kayang Dalem. Pang sing kanti becek bumi. Ah, bener. Pang maan panugrahan. Pang ngidang mancut kawisayan sira Walunata. Jadi, iringang yang Gusti Patih. Ya, makanya. Ya. Oh, kami kita bakal. Kudur selapari tuan kaya. Oh, pan mangké sira tuan kami berani butuh jaga. Kaya dalam. Ya, nas kurang para kita. Sing. di Kahyangan Dalem. Ah, padahal lu, kowe ngandika. Lah, Paras, ini, Bang, nih. Mang Sweda Ida Batara. Amitrang lugra. Amitrang lugra, Yaya Teki carakanmu. Sampun parek marwanani kanang kahyangan. Aduh!